Yn y fideo hwn, byddwn yn egluro'r hysbysiad tryloywder i chi, gan roi rhywfaint o gefndir ynglyn â phryd a sut y dylid defnyddio'r hysbysiad, a pha wybodaeth sydd angen ei chynnwys wrth gyhoeddi un. Mae'r hysbysiad tryloywder yn ofynnol er mwyn sicrhau tryloywder contractau y bwriedir ei dyfarnu o dan ddarpariaethau'r dyfarniadau uniongyrchol yn y ddeddf Caffael. Diben yr hysbysiad tryloywder yw hysbysu'r farchnad bod awdurdod contractio yn bwriadu dyfarnu contract yn uniongyrchol a sicrhau bod y penderfyniad hwn yn tryloyw. Mae'n cynnig cyfle i bartion gyda diddordeb graffu os mae'r seiliau dros dyfarniad uniongyrchol yn cael eu cynhwyso'n gywir. Mae'r hysbysiad yn orfodol ar gyfer pob gweithdrefn dyfarniad uniongyrchol a gynhelir o dan adrannau 41 a 43 o ddeddf, ond nid yw'n ofynnol o dan adran 42 sy'n cwpasu dyfarniadau uniongyrchol i ddiogelu bywydau, neu ar gyfer contractau dewis defnyddwyr. Ceir rhestr lawn o'r seiliau dros gyfiawnhau dyfarniadau uniongyrchol yn atodlen 5 y ddeddf Caffael. Mae diben yr hysbysiad hwn yn debyg i'r hysbysiad fyd o dan gyfundrefn yr Undeb Ewropeaidd. Fodd bynnag, lle caiff hysbysiad fyd ei gyhoeddi'n wirfoddol gan sbarduno cyfnod segur cyn ymrywio i gontract, mae'r hysbysiad tryloywder yn orfodol ac eithro yn achos dyfarniadau uniongyrchol contractau dewis defnyddwyr. Defnyddir yr hysbysiad tryloywder ar y cyd â'r hysbysiad dyfarnu contract, ond yn wahanol i'r broses fyd, nid yw'r hysbysiad tryloywder yn dechrau'r cyfnod segur. Mae'r hysbysiad dyfarnu contract yn ofynnol cyn i'r awdurdod contractio ymrywio i'r contract a fydd yn rhan fwyaf o'r achosion yn dechrau'r cyfnod segur. Fodd bynnag, nid oes cyfnod penodol rhwng gyhoeddi'r hysbysiad tryloywder a chyhoeddi'r hysbysiad dyfarnu contract. Mae rhaid cynnwys yr wybodaeth gynlynol wrth gyhoeddi hysbysiad tryloywder. Noder, y dylai awdurdodau gyfeirio'n uniongyrchol at y rheoliadau a'r canllawiau cysylltiedig am fod yr wybodaeth hon ond yn cael ei darparu fel canllaw cyffredinol ar ofynion yr hysbysiad. Yr wybodaeth ofynnol yw gwybodaeth am yr awdurdod contractio, teitl y caffaeliad, y cod adnabod unigryw ar gyfer y caffaeliad ac, yn achos caffaeliad lle mae newid wedi bod yn ddyfarniad uniongyrchol o weithdrefn arall yn unol ag adran 43 o'r ddeddf, y cod adnabod unigryw a neilltuwyd yn caffaeliad cyn i newid y ddyfarniad uniongyrchol. Cod adnabod unigryw'r contract os yw'n hysbys pan gaiff yr hysbysiad tryloywder ei gyhoeddi. Gwybodaeth am bwnc y contract. Os mae'r contract yn gontract cyfundrefn arbennig ac os mae, a yw'n gontract concession, yn gontract cyffyrddiad ysgafn neu'n gontract cyfleustodau. Os mae'r contract yn cael ei ddyfarnu'n uniongyrchol i gyflenwr, nad yw'n gyflenwr gwaharddedig, am fod cyfiawnhad dros ddyfarniad uniongyrchol yn gymwys yn unol ag adran 41 o'r ddeddf, a'r cyfiawnhad dros ddyfarniad uniongyrchol yn atodlen 5 y ddeddf sy'n gymwys, yn ogystal ag esboniad o'r rhesymau pam mae'r awdurdod contractio yn ystyried ei fod yn gymwys. Neu, os mae'r contract yn cael ei ddyfarnu yn uniongyrchol i gyflenwr sy'n gyflenwr gwaharddedig, am fod yr awdurdod contractio o'r farn bod bedd cyhoeddus traff bwysig mewn dyfarnu'r contract yn unol ag adran 41 o'r ddeddf, a'r drosedd neu digwyddiad eraill a restrir yn atodlen 6 o'r ddeddf sy'n golygu bod y cyflenwr yn gyflenwr gwaharddedig,
yn ogystal â pha un o'r seiliau a restrir sy'n gyfystyr a beth cyhoeddus trafwysig yn adran 41 o'r ddeddf sy'n gymwys, ac esboniad o'r rhesymau pam mae'r awdurdod contractio yn ystyriad ei fod yn gymwys yn yr achos hwn. Gan ddefnyddio rheoliadau, gall un o weinidogion y goron ddarparu y gellid dyfarnu'r contractau gyhoeddus penodol fel pe bai cyfiawnhad dros dyfarniad uniongyrchol yn gymwys iddynt, er mwyn diogelu bywyd neu iechyd dynol, anifail neu blanhigyn, neu ddiogelu trefn gyhoeddus neu ddiogelwch gyhoeddus, os bydd y gweinidog o'r farn bod hyn yn angenrheidiol. Os bydd hyn yn digwydd, rhaid i'r awdurdod contractio gadarnhau bod y contract yn cael ei ddyfarnu'n uniongyrchol i gyflenwr o dan reoliadau a wnaed gan weinidog yn unol ag adran 42 o'r ddeddf. Rhaid i'r awdurdod contractio hefyd ddarparu teitl a rhif cofrestru'r offeryn statudol sy'n cynnwys y rheoliadau hynny. Gwybodaeth am os mae'r contract yn cael ei ddyfarnu'n uniongyrchol i gyflenwr nad yw'n gyflenwr gwaharddedig yn rhinwedd adran 43 o'r ddeddf sy'n cwmpasu newid i ddyfarniad uniongyrchol. Yn ogystal â'r rheswm pam mae'r awdurdod contractio o'r fan nad oedd unrhyw tendrau addas neu geisiadau i gymryd rhan a pham mae o'r fan nad yw dyfarnu'r contract o ddam weithdrefnau tendro cystadleuol a gwmpesu'r yn adran 19 o'r ddeddf yn bosibl o dan yr amgylchiadau. Os mae'r contract yn cael ei ddyfarnu drwy gyfeirio at lotau ac, os felly, teitl pob lot a rhif penodol a roddir i bob lot gan yr awdurdod contractio. Cyfanswm gwerth amcangyfrifedig y contract gyhoeddus. Os mae'r awdurdod contractio o'r farn y gall fod yn arbennig o addas dyfarnu contract neu unrhyw lot sy'n rhan o'r contract i fenterau fach a chonol ei geimaint, neu sefydliadau yn y trydydd sector. Disgrifiad yn nodi unrhyw risg a allai beryglu perfformiad boddhaol y contract ym marn yr awdurdod contractio, ond oherwydd ei natur, na ellir mynd i'r afael ei hi yn y contract fel ei dyfernir, a disgrifiad o unrhyw risg all olygu bod angen addasu'r contract yn ddiweddarach o dan paragraff 5 o atodlen 8 i'r ddeddf, sy'n cwmpasu addasu contractau ar ôl i risg hysbys ddod i'r amlwg. Gwybodaeth i gyflenwyr dethol ar gyfer y contract gan gynnwys enw'r cyflenwr, cod adnabod unigryw'r cyflenwr neu, yn achos dyfarniad uniongyrchol o ganlyniad i seiliau bris lle nad oes gan y cyflenwr cod adnabod unigryw, wybodaeth unigryw megis rhif tir cwmnïau, a chyfeiriad post ac e-bost y cyflenwr. Am can gyfrif o'r dyddiad yr ymrwymir i'r contract. Os mae fframwaith yw'r contract, gwybodaeth ar cyfnod y fframwaith. Os mae'r fframwaith yn darparu i ffiodd gael ei codi ar gyflenwr yn unol ar fframwaith, ac os felly, manylion y ganran sefydlog a ddefnyddir i godi tal ar y cyflenwr yn unol ag adran 45 o'r ddeddf, a manylion yr awdurdodau contractio sydd â hawl i ddyfarnu contractau yn unol ar fframwaith. Diolch yn fawr iawn i chi am wrando.